taruh ibu. Matahari senja beranjak ke kaki cakrawala, membawa sengkarut uang yang terus menggelayut di relung kabut. Air mata yang merembah tertahan saat aku menatap gegana. Teringat satu pengaruh ibu. Tetaplah ke atas, bukan untuk menikmati indahnya langit biru, tetapi untuk menahan jatuhnya air matamu. Menelusuri telan pelunya malam dalam gurah dingin cuaca ekstrim di bulan Juli, serasa menerabas masa lampau pekat syarat trauma duka dan kepedihan. Saat emosi jiwa masih menguasai rasa dalam debat dan pertengkaran, bersyukur satu lagi pengaruh ibu selalu aku camkan. Jangan sandingkan hidupmu dengan orang lain. Tidak ada perbandingan antara matahari dan rembulan, karena mereka akan bersinar pada masanya tiba. Merendah sunyi dalam pekatnya malam, saat alam mulai terlelap dalam nyanyian sendu, sang celepuk dan punggung yang tidak lagi merindukan bulan. Dalam afakur mimpi, kembali aku galing satu petaruh ibu. Jangan pernah berharap pada sesama, jangan pernah bergantung pada manusia. Berharaplah kepada rohmu, bersandarlah kepada sang pencipta, berserahlah kepada sang Khalik. Kembali air mata runtuh, kali ini tidak aku tatap lagi langit malam. Tertunduk dalam lubuk syukur atas karunia dan berkah darinya yang senantiasa mewarnai pelangi selangkah. Terima kasih ibu. Mudah-mudahan ibu tenang di sana, diampuni segala dosa-dosanya, mendapatkan tempat terbaik di sisinya, dan mendapat penerangan menuju di awal keabadian bersama awal kebaikan yang pernah beliau lakukan selama hidup di dunia. Terima kasih atas perhatiannya. Waktu kami kembali.